Čekam te, draga, kraj tvog izvora. Čekam da potečeš čista i bistra, bez mržnje, krvi, kama i srama. Čekam te, zemljo, da siđeš sa čardaka, i moja i Božja, da doneseš zakon u himnu kamenu uklesano, i Mojsijev i Isusov i Mohamedov, da ljubav i spas čovjekov. Čekam te, draga, da ustaneš iz tečaka i prospeš miris makova, da se probudiš snena i ozarena, srcolika i bogumila, da ustaneš iz jama i grobnica i kažeš dosta jada i ratova. Čekam te, zemljo, i ispod zvijezda i oštra mjeseca i krsta mučenikova, da te uramim vjerom i nadom u ludilo uma čovjekova. Čekam te kraj vječnice, Kod vječite vatre u srcu, ispred katedrale i begove džamije, kraj latinske čuprije i drvenije, na starom mostu Kuli i Husejnovoj, ispred Ferhadije i Kule Bihačke, na Drijskoj čupriji i u prokletoj Avliji, u Moričahan u Visokom Jajcu, pred Aladžom, pred Tekijom, u Pećigradu, u Trebinju i Zvorniku, u zenici svoga oka. u Srebrenici kraj Bistra otoka, Čekam te u čekaonicu u Podlugovima, u Tuzli, u Brčkom i Čapljini, na autoputu Bratstva jedinstva, u kafani Složna bračna, na janjetini Sražnja, uz Boz i Nervozu, na slatkom čošetu mladosti. Nemoj da kasniš, ljubav, nek nas ne dijele vijekovi. Odavno je 5:12 sati i krvava suza na kazaljci. Nemoj da kasniš, ljubavi, ja ću te čekati.